A Bicola ora basta la saluzione ma che cazzo fai ah? dove c'è il letto? dopo le gioie scai finiscila e dopo il letto la va a fare solo a te la va a fare pure a me giù guarda chi si vede lì c'è i suoi tu vai schepo la tierra se tu non ti apicinare che mo non ti apicinare e se ci comettiamo sai che si ci fa se si scaccia a dio ti dico Grazie a tutti.